Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 19 Novanm. Nou demar avek bann gran tit. Anbasader Sesel kot Linyon Afriken, David Pierre, in donn son demisyon. Bann manm kor diplomatik ki baze isi in zwenn avek Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten. Minis pour Transpor i dir ki lakonpannyen Air Seychelles in fer bokou reform entern e i vwar en nesesite pour kontinyen siport Air Seychelles pour li kapab rekipere. Minis responsab pour lapes, li, in fer en seri vizit dan diferan landrwa otour por lapes Providence. Komisyoner Lasante Piblik in dir ki Minister Lasante pou pran letan pour idantifye meyer vaksen COVID-19 pour Sesel e ki zot pa pou neseserman swazir en sel vaksen. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Anbasader Sesel kot Linyon Afriken, David Pierre, in donn son demisyon. Msye Pierre, ki osi reprezant Sesel kot Komisyon Ekonomik Nasyon Ini pour Lafrik e detrwa pei Afriken, pou sorti dan son pos le 1 Desanm. Apre ki SNP ti boykot Lasanble Nasyonal an 2011, Msye Pierre ti vin dirizan lopozisyon dan Lasanble e pli tar i ti ganny apwente anbasader par ansyen Prezidan Michel. In dir i pa'n ganny forse pour demisyonnen. Mon'n ganny ofer en kantite posibilite, menm avan eleksyon. E mon'n deside, letan mon'n get tou sa bann opsyon ki mon'n ganny ofer, mon'n mazinen pour dir mon ava pran enn sa bann opsyon. E because of that, then mon'n deside, mon'n dir, OK, sa bann opsyon ki mon'n gannyen zot tou, actually, zot pou donn mwan en pli gran loportinite pour mwan devlop sa ki mon'n anmase over the years konman en anbasader. E mon santi pour dir i pou anmenn mwan ankor pli o lo lasenn enternasyonal. So, mon get li konman en bann sans ki ou konnen ou pa pou met en kote, me ou pou plito pran pour ou devlopman personnel. Eski ou krwar akoz ou relasyon avek SNP dan lepase ki ou ti pou ganny met deor tout fason? Non, mon pa get li koumsa, akoz mon pa krwar i devret, e mon pa'n ganny okenn lendikasyon ki sete sa ki ti pou arive. Annefe, mon ti'n ganny demande pour mwan reste, me selman toudmenm mon'n deside pour dir bann opsyon ki mon annan, besides reste, i pou donn mwan, parey mon'n dir ou, pli gran loportinite, pou donn mwan en freer hand pour mwan kapab travay e ranmas ankor plis leksperyans dan field la diplomasi. Eski ou ti pe ekspekte petet en pozisyon dan gouvernman si Msye Danny Faure ti'n ganny eleksyon? Mon pa konnen, difisil dir akoz mon pa'n zanmen diskit sa avek Prezidan Faure, mon pa'n zanmen diskit lo sa nivo avek Prezidan Faure. Si i ti vini, mon ti ava, parey mon pe dir ou, mon ti ava gete egzakteman kwa, and again, weigh sa opsyon vizavi sa bann lezot opsyon ki mon ti'n deza fini ganny ofer menm avan eleksyon. Kwa ki ou krwar ou'n fer ou gran lakonplisman pour Sesel dan bann letan ki ou'n travay dan diplomasi la? Well, enn bann keksoz ki mon kontan, sete lefe ki nou'n met Blue Economy lo map Lafrik, so much so ki nou ti'n kapab menm ganny nou former president to be named konman sanpyon Blue Economy for the whole continent. Mon santi pour dir, letan mon get sa bann opsyon ki devan mwan, mon santi still ki any of sa bann opsyon ki mon swazir, mon pou still ganny loportinite pour travay avek Sesel e pour ed mon pei, si ou le, ki mon kontan bokou, pour avans ankor devan. So, menm si mon pa pe travay direkteman, mon pa pe travay direkteman pour Sesel, dan tou sa bann opsyon, dan tou sa la, mon pou annan sa posibilite pour mwan travay akote Sesel e donn mon sipor dan sa fason. Ou kapab nonm mwan enn sa bann opsyon? Most of sa bann opsyon i annan pour fer avek Linyon Afriken, ki annan plizyer lofis dan diferan pei. E sa bann opsyon i annan pour fer avek sa bann offices ki ganny trouve dan bann diferan pei, me ki asosye avek Linyon Afriken. Ler ou dir ou pe kontinyen travay pour Sesel, savedir ou napa en problenm travay avek sa nouvo ladministrasyon? Non, mon napa okenn problenm travay avek personn, mwan. Mon napa, konman en profesyonnel, ou pa devret, e mon kapab dir ou ki mon napa. Kor diplomatik isi in zwenn avek Prezidan Wavel Ramkalawan, State House, bomaten. Sa in en rankont pour remersye sa bann anbasader e chargé d'affaires pour travay ki zot in fer e osi pour koz avek zot lo polisi zafer etranzer son gouvernman e korperasyon bilateral ant Sesel e zot pei respektif. Apard bann manm kor diplomatik, pour sa rankont ti osi annan Minis responsab pour Zafer Etranzer, Anbasader Sylvestre Radegonde, Sekreter Deta pour Zafer Etranzer, Anbasader Barry Faure, Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer, Marina Confait, parmi lezot zofisye Departman Zafer Etranzer. Dan son deklarasyon lo komansman sa rankont, Prezidan Wavel Ramkalawan ti dir avek bann manm kor diplomatik ki pep Seselwa i dwa sa bann pei e gouvernman ki zot pe reprezante en det gratitid e lapresyasyon profon pour sipor ki zot in donn Sesel pandan sa bann lannen ki'n pase e pli partikilyerman pandan sa bann letan san presedans ki lemonn pe pas ladan an se moman. I dir ki son gouvernman i pare pour eksplor tou posibilite korperasyon avek bann pei zanmi pour benefis toulede kote. We need to continue working together on common challenges, such as those related to climate change, the environment, the fight against organized crimes, including drugs, arms, terrorism and human trafficking, to name but a few. Practical support to Seychelles in dealing with the maritime threats, including blue crimes, which will effectively boost our maritime security through capacity building of our law enforcement agencies, remain vital, and we hope that these are further enhanced. These will form part of our key foreign policy priorities, which will include, one, obtaining necessary financial resources to assist our recovery from the pandemic. Two, renegotiating our foreign debt obligations. Three, engaging with international development partners to fund new initiatives to boost economic activity. And four, sourcing assistance for Seychelles' adaptation to threats from climate change, among others, while being fully engaged in protecting our environment. Minis responsab pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, i dir ki tou sa bann pei ki'n ganny reprezante dan sa rankont i bann pei ki'n ed Sesel dan en fason ou en lot dan plizyer domenn depi ki Sesel in ganny son lendepandans. I dir ki bann manm kor diplomatik in apresye sa rankont avek Prezidan. Mwan ki'n servi plizyer lannen konman anbasader dan plizyer pei, mon konnen nou apresye ler nou kapab zwenn lotorite. Parski ler ou anbasader, ouswa ler ou dan diplomasi, ou tann rimer, ou tann zistwar, ou tann sa. Ler ou aktyelman get it, parey Angle i dir, from the horse's mouth, i byen. E isi bann anbasader i ganny sa loportinite pour zwenn sef deta, ki pa souvan posib dan bann gran pei. Donk, mon krwar zot in byen akeyir. Prezidan in rasir zot ki relasyon i kontinyen. Parey zot konnen, nou pe ferm trwa lanbasad. Nou'n eksplik bann anbasader konsernen one on one akoz nou pe fer. Me i ti neseser pour Prezidan refer lepwen ankor, eksplike ki sa napa nanryen pour fer avek relasyon bilateral. Nou ti a voudre kapab mentenir tou nou lanbasad ki deor atraver lemonn, me sirkonstans finansyel i tel ki i pa posib, i pa posib. I annan serten priyorite ki ou bezwen fer, e nou priyorite konmela se gard sa pti grin larzan ki nou annan pour bann depans lokal. Minis Radegonde i dir ki zot in swazir sa trwa lanbasad pour fermen akoz zot pou napa en tro gran lenpak negativ. Donk, nou'n war ki avek Cuba, nou kapab fermen. I annan en reprezantan isi, de tout fason, so i ok, nou relasyon i kontinyen dan en lot fason. Menm zafer pour Sri Lanka. Pour lezot, bon, si ou demann mwan Paris, par egzanp, propriyete pour nou, nou pa pe pey rent, dan menm building, nou met tou dimoun, tou staff, so i mwens depans. So, vwala en pti pe lozik, si ou le. Minis Radegonde i dir ki an retour, kor diplomatik in felisit Prezidan Ramkalawan lo lafason ki dernyen eleksyon in deroule e osi lafason ki tranzisyon pouvwar in pran plas. Lemonn i rekonnet ki fason ki keksoz in deroule, in en fason egzanpler. Sa nou pa kapab hide away from. E Prezidan Faure, pardon, Prezidan Ramkalawan in fer sorti, anfet, rann omaz kontribisyon ki Prezidan Faure in anmennen. Parski it takes two to tango. OK? Prezidan Faure ti kapab fer difisil, e Prezidan Ramkalawan avek mazorite ki in gannyen, i ti kapab osi, you know? Me non, i de adilt, menm zenerasyon, zot in kapab trouv en lantant ki fer ki in pas trankil, e ler ou regard otour nou, dan larezyon, sourezyon, menm lo kontinan Afriken, ou trouve ki sa i pa touzour leka. Minis pour Transpor i dir ki annan en nesesite pour kontinyen siport Air Seychelles finansyerman akoz sa lakonpannyen pe montre zefor avek reform entern ki zot in fer. I ti dir sa pandan vizit ki in fer kot Air Seychelles apremidi. Seksyon sipor ek lekipman kot i aranz bann transpor i premye landrwa ki Minis pour Transpor Anthony Derjacques ti vizite. Answit i ti al kot seksyon kargo. Minis Derjacques in dir ki striktir sa de landrwa i ase vye e i annan nesesite pour konstri en nouvo. Mon'n vwar ki i annan en bon servis pour Air Seychelles. Selman mon'n trouve osi ki zot bann striktir in la pour plizyer lannen, apepre 45 an, e zot vreman bezwen en investment dan zot enfrastriktir pour donn en pli bon servis avek bann operater e avek manm piblik. I annan en pe letan depi ki Air Seychelles pe fer fas avek problenm finansyel e se gouvernman ki pe soutenir li avek 6 milyon dolar ki pe ganny enzekte dan son bidze pour en peryod 5 an. En sitiasyon ki Fon Moneter Enternasyonal, IMF, in eksprim konsern lo la akoz son lenpak finansyel lo lekonomi pei. Me toudmenm, Minis Derjacques i rekonnet zefor ki sa lakonpannyen pe fer e i donn son langazman pour kontinyen siport Air Seychelles. Air Seychelles li menm li, pandan sa dernyen 3 an, management in montre nou ki mannyer zot in pas dan en peryod kot zot in aziste, zot in fer cost cutting, e zot in aranz bann kontra, bann wages, bann allowances avek zot staff. Staff in fer gran sakrifis. Prezan, avek COVID, tou keksoz ek tou airline in soufer. La nou pe regarde a sa moman la, avek Minister Finans e menm avek biro Vice President, ki mannyer, what is the way forward? E i annan en lespwar pour lavenir. Konman Minis Transpor, mon pwennvi personnel, se annou regarde ki arive avek lasante mondyal, savedir COVID. Annou gete ki Lerop i fer avek sa liver, konmsi nou esper spring avek summer. Konmsi mwan personnelman, mon krwar ki akoz sa ki Air Seychelles in pas ladan, an vi son reform entern, ki mon pou prezant lo kabinet ki nou devret kontinyen avek Air Seychelles, donn zot sa sans pour zot kontinyen operate, rod fason servi sa bann avyon ki vreman nouvo, avek zot bann striktir ki zot in mete. Savedir, mon pou demann gouvernman pour kontinyen ed Seychelles pour en peryod letan, selman en peryod ki strik, avek en performans ki montre. Minis Derjacques i dir ki dernyen desizyon se Prezidan e Konsey Minis ki pou pran, me li i pou met son pwennvi devan pour permet Air Seychelles kontinyen anvole. Minis responsab pour Lapes, Jean-François Ferrari, in fer en seri vizit dan diferan landrwa, an kontan por lapes Providence ozordi. Minis Ferrari ti ganny sans enterakte avek bann peser e osi travayer lo sa por. I annan ki ti donn li zot pwennvi. Lo kote lenfrastriktir, Minis in vizit trwa ice plant. Minis Ferrari in osi vizit Sant Aquaculture Lotorite Lapes, SFA. in dir i satisfe avek sa ki in vwar lo Por Providence, me i krwar ki annan ankor travay pou fer. Mon dekouver en landrwa fantastik, en fasilite, en zouti travay ekstraordiner. E mon bezwen remersye gouvernman Zapon ki'n asiste nou pour fer sa fasilite. Mon'n rankontre de trwa peser ki napa bokou konplent. Mon'n rankontre en processor ki li osi napa bokou konplent. So, i gou war pour dir keksoz pe bouze, sakenn pe pran son responsabilite. Minis Lapes i kontan. Okenn defayans ki ou'n vwar ou menm? I annan toultan landrwa pour nou amelyore. Bokou bann dimoun ki pe operate isi, zot bezwen, par egzanp, storage. E la, CEO in dir mwan pour dir deza zot pe travay lo en nouvo fasilite pour permet bann operators pour zot annan en pe plis extra storage pour met zot labwet, pour tenir en pe pwason, an atandan ki zot fer processing avek. Donk, sa i en keksoz ki mon santi i valab ki nou travay lo la en pe vitman. Zot in osi dir nou ki ler ou get deryer, ou war sa bann unloading areas. Sa se bann landrwa ki permet ki pwason i ganny desarze lo bato dan en kondisyon ki bon e ki respekte en pe son kalite. E tou fason, se bann fasilite ki Linyon Eropeen i demande ki nou annan. Pour kapab debark pwason dan gran ker soley. E sa, i kler ki napa ase fasilite. SFA, Minister Lapes, e tou bann lazans ki konsernen pour met bokou zefor pour nou kapab ede pour annan pli bon kalite pwason pour nou marse lokal e pour leksportasyon osi. Proze aquaculture, i enn osi ki ou'n ganny sans vizite, en pti pe ou pwennvi la anver sa. OK, proze aquaculture, mon pa pou pronons mwan lo la pour le moman, akoz vreman parey zot in war zot menm, mon'n zis pas an pasan. Me selman, nou fini tonm dakor ki mon pou retournen pour mwan al get zis aquaculture. I en keksoz ki nou bezwen get byen, i en keksoz ki pa dan nou kiltir, e i en keksoz ki bokou dimoun pe demande, eski nou devret pe fer sa? Eski nou devret pe met tan larzan ladan? Well, nou ava demann sa bann kestyon, nou ava get bann sif, nou ava gete si vreman se sa kalite direksyon ki nou anvi ale, akoz la, nou pe fer son faz eksperimantal, e se ler nou pe fer sa ki nou pou konnen eski i annan en rantabilite ekonomik ladan. E vizit Minis Ferrari ti kontinyen apremidi kot in vwar progre bann proze lo por lapes Bel Ombre. In osi ekout serten konsern bann peser. Swivan sa, Minis Ferrari ti al rann en vizit bann peser Glacis kot zot in koz lo nesesite pour fouy en lapas. Zot in osi diskit fason pour amelyor stok zot lekipman. Son vizit ti termin La Retraite kot in vizit de proze. Plis detay pou dan enn nou prosen bilten. Apremidi, Minis Flavien Joubert, li in vizit Lazans Lagrikiltir, Departman Biosekirite, Lotorite Park Nasyonal, Departman Sanzman Klima, e pour termin son vizit, i ti al kot lazans responsab pour zesyon salte e lanbelisman. Bi sa vizit, se pour li familyariz li avek sa de lazans ki prensipalman Lagrikiltir, Lazans Biosekirite, e osi trwa lezot antite ki tonm anba lanvironnman, Lotorite Park Nasyonal, Departman ki travay avek sanzman klima, e osi Lazans Zesyon Salte e Lanbelisman. In dir ki latmosfer dan bann lorganizasyon i byen e en kantite travayer i ankouraze pour travay dir. Minis Joubert i dir i pou donn son soutyen kot fodre. Mwan, mon trouv mon rol konman en rol pour dirize, en rol kot mon pou anmenn devan sa bann lorganizasyon, bann lobzektif nasyonal ki gouvernman i le fer arive dan pei. E travay avek zot pour ki zot bann departman i delivre, me non pa mwan konman minis, mon enterfer dan zot travay e kree en kantite konfizyon e afekte performans dimoun. Alor, mon ti a voudre ki sa bann relasyon, sa bann protokol ki egziste, i vin byen kler pour tou dimoun. I annan serten lazans ki ganny travay anba direksyon en board. E fodre ki sa bann board, zot pran byen zot responsabilite pour kapab diriz sa bann lorganizasyon. Byensir, nou bezwen diskit avek zot lo bann keksoz ki leve, bann defayans ki annan, etsetera, e bann koreksyon nou bezwen met an plas. Me mon ti a voudre ki dan ka kot i annan board, sa bann board i travay tre pros pour fer sir ki sa bann lorganizasyon i delivre. E kot bann ki tonm anba bann departman, kot annan bann PS, ki sa bann staff zot pe delivre, e osi ki sa bann dimoun ki alatet i tre kler lo ki direksyon zot sipoze pe ale. E mon krwar si nou respekte sa bann protokol, e nou fer ki sa bann dimoun ki responsab sa bann lazans, zot ki vin accountable pour performans, nou kapab war bon rezilta. Me fodre nou kontinyen gard sa kontak avek zot. E en lot keksoz ki mon'n koz lo la, se ki i annan serten landrwa dan bann departman ki mon war pa toultan ki staff pe ganny en laport ouver pour zot kominike. Akoz kominikasyon i bezwen anler anba, me osi anba an montan. E sa osi, mon'n ankouraz zot pour fer li, e i annan serten sanzman ki mon ti a voudre fer lo la, pour ki nou pa war nou bann lorganizasyon kot staff toultan i fristre, e sa i met retar dan tou keksoz. E nou pran plis detay lo vizit Minis Joubert dan nou bilten demen. Dan konferans lapres apremidi, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in dir ki minister pou pran letan pour idantifye meyer vaksen COVID-19 pour Sesel e ki zot pa pou neseserman swazir en sel vaksen. Dokter Gedeon ti pe reponn kestyon zournalis lo deklarasyon Prezidan Wavel Ramkalawan dan Lasanble sa semenn, konmkwa en sponsor anonim in pare pour aste 100 000 vaksen pour Sesel. Dokter Gedeon in osi adres konsern piblik osize bann video ki pe sirkile lo medya sosyal pour dekouraz dimoun pran sa vaksen. In dekrir sa bann video konman bann propagann. Aktyelman, i annan trwa ka aktif COVID-19 dan pei, sa i trwa etranze, enn i dan sant izolasyon e tretman Perseverance e de lezot pe reste dan letablisman touristik lo en zil. Sa vaksen Moderna, avek sa enn ki Pfizer avek BioNTech in prodwi, zot i en vaksen ki servi en nouvo teknik an servan messenger RNA, RNA, materyo zenetik, e zot kod, zot enjekte dimoun, zot kod sa spike protein ki lo sa viris. E sa spike protein i prodwi, ou lekor i detekte li konman en, ou a dir, in ganny enfekte. So, i prodwi antibodies, antikor, against sa spike protein. E la ou ganny sa bann antibodies. Tou bann vaksen ki egziste, nou napa levidans ki mon'n deza lir, oubyen ki'n ganny pibliye, ki zot sanz materyo zenetik. Par kont, serten keksoz i kapab sanz ou, i kapab enfliyans ou bann kod zenetik ki kapab finalman fer ou kapab ganny kanser. Par egzanp, radyasyon, si ou ekspoze avek radyasyon for, serten kemikal, si ou ekspoze avek, i kapab afekte serten parti ou lekor, i sanz bann materyo zenetik, i kapab trigger ou pour ganny kanser. Serten lenfeksyon, par egzanp, human papillomavirus, i kapab sanz bann kot kol matris, i ganny lye avek kanser kol matris pli tar, me pa vaksen. Ou dezyenm parti kestyon, si sa, atraver sa vaksen, ou kapab entrodwir some kind of microchip dan lekor dimoun. Mon lekor, ki lobzektif sa bann dimoun pou annan pour fer sa? Si ou get otour lemonn, i annan serten bann lorganizasyon syantifik, zot ti pou konnen pour dir sa pe arive. Nou annan sa otour lemonn, preski tou pei i annan bann lorganizasyon syantifik, zot pa permet keksoz koumsa arive. E sa bann kalite lenformasyon, pa premye fwa ki pase. Si ou get, sak fwa i annan en nouvo vaksen ki'n sorti, nou annan sa bann dimoun ki pas sa bann mesaz ki kont sa bann vaksen. Par egzanp, ti annan human papillomavirus, non, HPV vaccine. pour konserv koud matris. Nou ti annan en mouvman Sesel ki ti pe move pour konmans, pour pa donn sa vaksen, ti annan bann zafer zot ti dir asosye avek. As regards to sa vaccine sponsor ki Prezidan ti deklare pandan son ladres Mardi, pour nou sa i en bon nouvel, en tre bon nouvel. E parey ou'n dir, i pa vedir ki premye vaksen ki available ki nou pou tay lo la. Vaksen i pran en kantite letan pour trial, me selman letan ou annan en outbreak ki sitan serye, par ler zot fast track sa bann diferan faz trial. E sa ki nou'n vwar, tou sa bann vaksen ki'n ganny travay lo la, zot bann diferan faz in ganny fast track. E laplipar zot in ariv lo faz 3, which is son faz avan zot ganny laprouvasyon final. E sa plizyer vaksen ki zot in vwar pour dir efektiv, zot fini demann laprouvasyon avek Food and Drug Administration Lanmerik e bann Lerop osi tou, pour zot kapab ganny en fast approval. E sa approval i pa vin otomatik sa. I annan en seri prosedir ganny fer, review ganny fer par bann syantis avan zot donn aprouvasyon. Sa in deza ganny fer pa tro lontan pour vaksen Ebola. Zot ti fast track, son trial ti sitan efektiv, zot ti bypass serten staz, zot ti konmans donn sa vaksen vitman, e nou'n vwar pour dir avek sa Ebola ti ganny kontrole ase vitman. Sesel nou pou obzerve, nou pou gete lekel vaksen ki pou pli viab pour nou. Enn. Dezyenmman, i pa neseser ki nou pou swazir en sel vaksen. Akoz parey ou'n vwar pour dir, si en vaksen 90% efektiv, petet bann dimoun ki pa respond to sa first vaccine, petet i pou respond avek en lot. Sa en dezyenm. E ziska ler nou pankor, sa desizyon pankor ganny pran, lekel vaksen ki Sesel pou rode. Me sa donasyon, mon konpran, i en promes ki sa donater in fer anver gouvernman Sesel, letan zot pare pour rod zot vaksen, apre zot konekte tou lezot lenformasyon, i pou available pour zot kapab purchase. Sekreter Zeneral Federasyon Linyon Travayer, Antoine Robinson, in demann gouvernman pour kontinyen soutenir progranm FA4JR. Msye Robinson i dir ki avek pandemi COVID-19, pa posib pour en 13yenm mwan saler, me i demann gouvernman pour soutenir bann ki pli vilnerab. Msye Robinson ti pe donn son reaksyon swivan diskour ki Prezidan Larepiblik ti fer dan Lasanble Nasyonal Mardi. Lanons ki Prezidan Larepiblik in fer, i pou fer ki bokou dimoun pou ganny afekte. E sa ki pou ganny afekte plis se bann ki annan saler pli ba. Akoz nou konnen pour dir avek sa kou lavi, devalyasyon roupi, logmantasyon dan pri komodite, enkli sa ki esansyel, i fer ki bann dimoun ki ganny saler pli ba i pli ganny tape. E en lot keksoz, wi, mon krwar i annan bokou sekter ki'n fer byen, menm COVID, zot pa'n ganny afekte sitan, e bann travayer in travay tre dir dan bann sekter. Mon krwar mon ti a demann zot pour konsider en 13yenm mwan saler, si pa en pro rata, ouswa en bonus pour zot bann travayer. Ki enportan dan sa sitiyasyon, se ki mon pe demann gouvernman osi pour kontinyen soutenir FA4JR, ki nou konnen pour dir sa scheme i pe siport bann travayer ki'n perdi zot lanplwa, e i pe osi asiste bann anplwayer ki dan biznes tourizm pour zot nobou kontinyen pey saler zot bann travayer. Asire ki pei i benefisye avek en sistenm sirveyans solid e permet annan performans e lefikasite pa zis dan bann minister, departman e lazans, me osi dan bann lantrepriz Leta. Sa i bi plizyer rankont ki nouvo komite Lasanble ki sirvey depans piblik, FPAC, pe fer avek plizyer lenstitisyon. Premye lenstitisyon ki ti devan FPAC bomaten ti komisyon ki sirvey bann lantrepriz piblik, PEMC. Sa apre ki manm FPAC ti zwenn bann zofisye dan biro Attorney Zeneral semenn pase. Chairman FPAC, dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, i dir sa rankont i osi pou ed bann nouvo manm konpran sa travay. Bann manm ki'n retournen, nou annan manm ki nouvo, e i enportan ki sa bann manm i konpran travay FPAC, e i konpran osi lekel bann partener ki FPAC i travay avek, e osi permet sa bann partener pour koz libreman e donn FPAC bann diferan en lanaliz lo zot travay, lo bann keksoz ki zot in war, lo bann keksoz ki zot pe war, e lafason ki petet zot ti a kontan striktire. So, i permet sa bann antite osi vin kot nou e diskit ek nou. E pour bann ki, mon krwar, zot in atenn sa sesyon bomaten, zot vwar pour dir i annan en laliberte lekspresyon dan FPAC, mon krwar sa i en standar ki nou'n konmanse, ki nou pou mentenir e ki mon pou mentenir pandan letan ki mon chairman FPAC. Parmi bann pwen diskisyon avek PEMC, ti en nouvo prozedlwa ki pou donn li plis responsabilite anba en striktir pour sirvey pli byen depans bann lenstitisyon piblik. Dan sa striktir, i ava asiz dan en landrwa ki ava permet li egzers en oversight, en monitoring lo tou sa bann state-owned enterprises, ou ava annan en regilater pour zot. Savedir, efektivman, i ava kapab asire ki i annan efikasite, i annan transparans dan sa bann state-owned enterprises. Lo lot kote, ou annan Labank Santral ki li pe fer son rol vizavi bann sistenm banker, money changers, et cetera. Ou ava annan FSA, li ki pe zwe son rol vizavi lezot antite. Konmsi i ava fer ki dan sa landscape kot pou annan monitoring, i ava annan bann antite ki pe zwe zot rol, e Lasanble Nasyonal i a kapab feed dan sa ki sa bann antite pe fer, e pran sa bann baz lenformasyon pour li prezan servi sa pour fer son louvraz scrutiny e oversight lo gouvernman. En lot pwen ki'n diskite avek PEMC, i rol ki pe zwe vizavi bann lantrepriz Leta, tel ki Air Seychelles, SEYPEC, PUC, Labank Devlopman e lezot, pour fer sir zot fonksyonn dan fason pli efikas e ede redwir depans ki gouvernman pe fer lo zot. Sef Egzekitif PEMC, Georges Tirant, i dir si sa prozedlwa i aprouve, PEMC pou fer en sirveyans pli pros lo performans bann lantrepriz Leta. En close monitoring lo zot performans. Dabor, bezwen set sa bann target ek zot, apre monitor zot, demann kestyon, e raport ek gouvernman. Lot i osi vwar bann risk ki zot pe anmennen e monitor li pli closely letan i annan difikilte. E apre osi, ladan, se ensure ki bann direkter pe delivre zot manda, ki zot in ganny apwente lo bann board, e ki zot pe aktiv, e train bann direkter, train bann management staff, bann internal auditor, e tou sa i bann konponan ki nou pou bezwen fer. Me an menm tan, i en travay ki pa zis ou fer en lannen, i pou toulezour ou bezwen pe ganny lenformasyon, pe travay lo bann lenformasyon ki ou annan, e osi fer plis audit pour vwar bann defayans ki annan. Sa lannen, nou pran apepre senk lodit ki nou'n fer, ki nou'n war, ki gouvernman tre byento pou ganny avan lafen Desanm. E annan enn gro ki nou'n konmanse, ki pou fini lannen prosenn. Letan mon dir lannen prosenn, se Zanvye, Fevriye. Nou pe ekspekte konmans en lot gro dan Fevriye. E nou ava vwar nou, konbyen nou aranz nou louvraz pour delivre nou manda pli efektivman. Lodit ki PEMC pe fer la, i lo PUC, pour vwar son bann keksoz ki'n aste, son bann depans, son bann proze, e si zot in swiv bann regilasyon ki an plas. Le 19 Novanm, i ganny selebre dan plizyer pei atraver lemonn konman Lazournen Enternasyonal bann Zonm. Tenm sa lazournen, sa lannen, i Meyer lasante pour zonm e garson. Pour mark sa lazournen, Konsey Nasyonal Lazenes in organiz en kozri avek en group etidyan garson sorti kot Lekol Maritim. Mon ti konmans dan lakres, dan sa vye klib Anse Boileau, kot, konman i apel, Maison de Simone. Mon ti sove dan lakour en zour, letan mon papa ti'n al rod pwason, ouswa i al kot son manman. Mon ti sove, mon ti al lekol dan en pti kanson sal, mon ti al dan lakres. Dokter Arissol i partaz son parkour profesyonnel e bann defi ki ti bezwen sirmonte an grandisan pandan en kozri avek en group etidyan garson sorti kot Lekol Maritim. Sa i enn bann aktivite ki Konsey Nasyonal pour Lazenes in organize pour mark Lazournen bann Zonm ki tonm le 19 Novanm. Plizyer entervenan parey Dokter Arissol ti annan loportinite partaz zot leksperyans avek sa group zenn garson e eksplik zot lo diferan valer ki zot krwar i enportan dan lavi. Mon dir mersi bann dimoun NYC ki zot in kapab fer sa talk avek nou e osi konn en pe plis keksoz ki par kont ou lekor premye e apresye lezot dimoun e aksepte zot parey zot ete osi. SNYC in organiz sa aktivite avek bi valoriz bann garson ki demen pou vin bann zonm dan lasosyete. Ler nou pe get dan lasosyete, nou war bann madanm e bann zenn fiy ki vin devan pour partisip dan preski tou aktivite, oubyen kekfwa pour koze. Me nou bann zenn garson, i annan ki parfwa i kanmi, e nou anvi build up zot confidence, fer zot kontan e apresye zot lekor. E dir zot pour dir zot enportan e zot annan bokou pour kontribye. Lanfaz sa kozri ti lo limaz ki bann zenn garson i montre e lenportans annan konfyans dan zot lekor. SNYC i eksplike ki sa i enn bann defi ki tous bann zonm spesifikman. Mon pe travay. Good. Pour get nou, parey mon dir, nou bann zonm e zenn garson, lo kote zot lemosyon. Petet zot vit pour reakte, zot pa met en pti poz, parler mon fer bann anger management avek bann garson akoz zot pa tro eksprimen. So nou pou fer bann sesyon kot nou fer zot kapab koz lo zot lide, ki zot pe panse, ki mannyer zot pe santi. E sa i konmans dan lakour, kot bann paran konmsi pa les zis nou bann fiy koze oubyen regard nou bann fiy, me instill bann valer dan nou garson, parey konfidans, apresyasyon, kouraz, ki zot pa kanmi, akoz i annan bokou abilite dan zot, e annou donn zot sa sans pour zot kapab devlope. Tenm lazournen bann zonm sa lannen i meyer lasante pour zonm ek garson, oubyen an Angle, Better Health for Men and Boys. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal pour son sesyon piblik ozordi in ekout de dimoun. Enn ti dan ka anmennen par Olwyn Talma e lot dan ka Hassan Ali. Msye Talma ti mansyonnen dan son ka ki Maurice Lousteau-Lalanne ti responsab pour retar ki'n fer ki Msye Talma pa'n kapab konmans son proze lotel lo son propriyete Anse Lazio Praslin. Msye Lousteau-Lalanne ti sekreter prensipal pour tourizm lannen ki Msye Talma ti aste son propriyete an 1994. Dan son temwannyaz devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal bomaten, Msye Lousteau-Lalanne ti dir menm si ti neseser pour swiv polisi gouvernman lo konstriksyon letablisman touristik ki'n sanze an plizyer repriz, i pa'n zanmen anpese ki Msye Talma i fer son proze lotel. Si Msye Talma ti'n swiv nou konsey, ozordi i ti'n propriyeter en zoli lotel lo pli zoli lans dan lemonn. Tou le lannen, Anse Lazio i ganny bann award konmkwa i en lans remarkab dan lemonn. Me mon pa pou antre dan bann desizyon ki Msye Talma in pran. I dir ki mon'n blok li. Mon pa'n blok li nanryen. Zanmen mon'n blok li. Mon pa'n le fer li ditor. I en otelye de profesyon. E i toutafe normal, letan ou dan tourism, ki ou soutenir bann envestiser ki annan pour fer avek tourism. Msye Lousteau-Lalanne ti dir ki ler Msye Talma ti fer laplikasyon pour agrandi son proze lotel, li e Msye Lousteau-Lalanne, ki sa letan i ti sef egzekitif STB, ti napa nanryen pour fer avek sa laplikasyon, akoz Msye Talma ti krwar ki Msye Lousteau-Lalanne ti pe esey vann son propriyete avek en envestiser etranze. Konmansman lannen 2000, letan Beachcomber, ki en konpannyen Morisyen, ti vin Sesel pour konmans fer lotel lo Sainte Anne, mon ti anvi ki Msye Talma pa kapab fer sa lotel, kekfwa i annan problenm finansman. Mon ti apros Msye Quaco, ki chairman e en shareholder Beachcomber, mon ti demann li si ti ava enterese koz avek Msye Talma pour zot fer zot zafer. Mwan, mon pa kapab al antre dan en keksoz ki pa pour mwan, al vann en propriyete ki pa pour mwan. Me Msye Talma in pran sa dan en lot fason, in santi, akoz i krwar toultan mon'n blok li, i santi ki mon pe vann son proze avek etranze. An 2016, ti annan en moratwar 5 an lo devlopman lotel, eksepte pour bann ki ti'n fini ganny laprouvasyon, e sa ti enkli proze lotel Msye Talma. I lo lalis approved projects ki dan sa moratwar ki pe fini la lannen 2020. So, i kapab konmans son proze anytime li. Selman, i bezwen soumet son bann plan. An sa ki konsern ka Hassanali, komisyon ti ekout Madanm Carlette Ball. Sa komisyon ti eksplike ki i pa ti lo progranm pour ozordi e ki i sa madanm ki'n vini e pare pour donn son temwannyaz dan en sesyon piblik. Nou pou annan en rapor lo sa sesyon dan nouvel demen. Bann etidyan lekol e serten manm piblik in ganny lenformasyon korek lo landrwa ki Lazare Picault ti debarke. Sa i Anse Boileau e non pa Baie Lazare parey in ganny dir oparavan. Se bann istoryen ki'n konfirm sa dan en kozri ki'n fer kot Mize Listwar Nasyonal dan kad zot progranm edikasyonnel. Kaptenn Lazare Picault ti vin isi lo en lekspedisyon an 1742. Se gouverner Jean-Mahe de La Bourdonnais ki ti anvoy li isi Sesel pour gete ki kalite resours i annan. Listwar in touzour rakonte ki Lazare Picault ti debark Baie Lazare. Me de istoryen, Tony Mathiot e Karl Asbah, i dir ki annan lenformasyon lo rikord ki pa kler, e sa i fer ki in mal ganny enterprete. La Baie Lazare la, en. Ler ou pe antre dan la Baie Lazare, lo kote gos ou pou war zil. Ler ou pe antre dan la Baie Anse Boileau, ou war sa de zil lo kote gos. Absoliman parey. Parey Lazare Picault i ekri dan zournal. Akoz letan ou pe fer referans avek son map ki li ti'n kit deryer, ou vwar pour dir sa, parey nou ti pe dir, sa trwa zil, Île aux Vaches Marines, Conception avek Lil Thérèse, i pa pou, si ou pe debark Baie Lazare, ou mour ou bato dan labe Baie Lazare, ou pa pou kapab vwar sa bann zil lo kote gos. Savedir, i pe endik ou pour dir sa labe ki'n debark ladan, se egzakteman Anse Boileau. En lenformasyon ki'n anmenn en pe konfizyon. Konservater dan Mize Listwar Nasyonal, Bella Rose, i dir ki sa topik i parmi en seri lezot konponan dan listwar ki bezwen ganny eklersi. Tou resaman ti annan bokou deba lo konsernan kote Lazare Picault ti debarke an 1742. Alor, mize, vi ki en lenstitisyon edikasyonnel, nou vwar neseser pour nou kapab organiz en kozri e ganny en dimoun, en istoryen, kapab eksplik byen konsernan sa debarkasyon. Pour bann dimoun ki ti pe asiste sa kozri, leksplikasyon i en pe kler, me i annan ki konfize. Ler msye ti koze, i dir koumsa Lazare Picault ti debark Baie Lazare, selman ler msye ti koze, i dir Lazare Picault ti debark Anse Boileau. Selman ler in fini donn tou sa lenformasyon, nou en pti pe pli kler. Wi. Pour en bon pe letan ki nou'n perdi toultan, nou'n abitye Baie Lazare, Baie Lazare, Baie Lazare. Konmsi ozordi zour, ou tann dir ki Baie Lazare, Lazare pa ti antre Baie Lazare, i antre Anse Boileau. Pour mwan, i en pti pe konfize. Me selman, kwa fer, listwar in arive, nou bezwen kit li parey i ete, nou pa kapab sanze. Depi boner, dabor dan lannen 2000, depi ler mon'n konmans teach history, mon ti realize ki annan en konfizyon ant reelman landrwa kot Lazare Picault ti'n debarke. Me selman la, avek leksplikasyon ki istoryen Tony Mathiot in donn nou, konmsi in anbeli en pe mon konnesans ki mon ti annan dabor. Par egzanp, sa konfizyon lo map ant Ile Conception avek Ile Thérèse, sa mon pa ti konn ditou. Parey sa msye in dir nou ki i normal ki lerer i arive parfwa, kontrer i fer nou zistwar pli gou. Nou a zwenn ansanm ansenyan, nou ava koz lo la, nou a prepar nou teks. Letan nou'n byen pare, nou ava al devan zanfan prezan, nou ava al eksplik zot ki'n arive ek listwar. Depi 1970, in annan koze lo sa fot dan lenformasyon. Istoryen Karl Asbah i annan en konsey pour bann ansenyan, sirtou ler zot pe eksplik sa fot dan listwar. Dir bann ansenyan ki fer history lekol, zot pou bezwen update zot lenformasyon e dir marmay egzak lokasyon kote i ti debarke. Malerezman, nou pa pou kapab al sanz sa bann pozisyon. Nou pa pou kapab fer Baie Lazare apel Anse Boileau, Anse Boileau apel Baie Lazare, akoz dimoun in fini abitye ek sa de landrwa. Savedir fer koreksyon. Bann istoryen i dir ki fot dan listwar i form parti listwar li menm, ki donn bann lekter plis motivasyon pour kontinyen eksplore e analize pour ganny lenformasyon ki korek. Osi, pandan sa rankont kot Mize Listwar Nasyonal, Sekreter Prensipal pour Kiltir, Cécile Kalivi, ti lans nouvo sit web Mize Nasyonal, seigchellesnationalmuseum.org, ki pli azour avek bann lenformasyon e aktivite mize. Annou revwar bann gran tit aprezan. Anbasader Sesel kot Linyon Afriken, David Pierre, in donn son demisyon. Bann manm kor diplomatik ki baze isi in zwenn avek Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten. Minis pour Transpor i dir ki lakonpannyen Air Seychelles in fer bokou reform entern e i vwar en nesesite pour kontinyen siport Air Seychelles pour li kapab rekipere. Minis responsab pour lapes, li, in fer en seri vizit dan diferan landrwa okote por lapes Providence. Komisyoner Lasante Piblik in dir ki Minister Lasante pou pran letan pour idantifye meyer vaksen COVID-19 pour Sesel e ki zot pa pou neseserman swazir en sel vaksen. E vwala, se avek gran tit nouvel ki nou ariv a lafen sa bilten. Mersi pour ki'n swiv e pas en bon kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC.